letkie i scanie. Wiecie, ja już kiedyś dawno temu nazad napisał coś o reklamach, które fungują, co tam fungują. Nie dawają żyć w naszej telewizji. Nasze babeczka reklamy, tak to się mianowało. Kajek to próbował wyśmiać to wszystko, co idzie znaleźć w reklamach telewizyjnych. A teraz w Lozmie Razinków grace artykel jednego festelnego mądroka, którego mam pieronem odczytać, Henryka Martenki, od którego nie poradził jak się blanku oderwać i musiał ten artykel waltko na naszego gotka przetłumaczyć. Na isto werci się to poczytać, posłuchać, bo hop ma moc sprawie, kiedy o zachach, które nie jednego z nas poradzą richtig znerwować i festelnie no wszystkim dopolić, tym tuplym, kiedy nie poradzimy się doczekać na dalszą akcję we filmie albo belecym. I nie będzie to takie blank genau przełożenie, a ino pisanie ku temu, co on napisał. No toż posłuchajcie. Noc ci była okropiczna, istny horror, polenie i zgaga, jak godają mądroki. Poradzili mi osprasknąć mój kałduń, ale lita napląpane choby żagle ze Chopina targali mnie jak diosi przy tepichowych atakach mokrego kucaniu, łoździerającego chośle, gordziel i cołki tym mój capiący starymi ze zwłokami organizmu. Zeki hola ciurlikami jakoś ich modrawo wydzielina, a ku temu jest se krwawiące, łopuchnięte dziąsna, nie dozwolały mi bali zabrzyć gęby. Chrąpami we daklach rubowiksowa, taki orynszmalc, a spamiętale drgocące himoridy żyły swoim własnym, niezależnym od moich życi życiem. A te ci jeszcze świeżbiące między palcyskoma szłapów grzyby podróżnione z kuli, wiecie, letkiego nietrzymania i stochów. Człowiek, co zapodom się be depresją srokszo niźli nasze żuławy, jak się wspomniał nagle, i żech ci się założył najnowszejszej generacji podpolska, kierodową i 100% ochrona. Obudził się tuż też fest niewyspany i rod wszystkiemu, jak każdy ipta i idiot, który wszystkie wieczory przetrowi na oglądaniu telewizji, znaczy się oglądaniu reklamów. Liczba reklamów nadawanych bez wszystkich, którzy mogą to robić, a zajmujących się wydzielinami i choróbskami człowieka, każe nam głęboko pomedykować nad prawą, psychiatryczną i kryminalną zajtą handlu, dla którego reklama jest przeca wajchą, znaczy się dźwignią. Reklama glancowanego, błyszczącego lakfarbą autoka nie robił żadnego wrażenia. Reklama ferejów wyździewo pytani, jeśli przywódca, ważny lajter reklamowanego kraju jeszcze skieruje, albo już śmietnął do Arabii Saudyjskiej. W to zaś chce pofurgnąć na Bali, lebo insze szeszele niż Szuko Powiecki, w oblika w telewizji. Takie reklamy mu przecać blank nie potrza. Reklamów potrza marzycielom, sztyc wierzącym i że 30-sekundowy spot podpowie im, co robić, co by być młodym, pięknym i zdrowym. Jeśli się nie uda ze 2 pierwszymi, to chociaż mogę zagarantować te trzecie. Jeśli ogląda reklamy w tosi, komu doskwiero prostata, albo go osłobio kwawo laksyra, ten ze nadzieją przyjmą ten spot, we którym wyciepnięty do fuzekli niegrający już nikaj szauszpiler, skukany pod fałszną tytulką profesora, ze uśmiechem wcisto finsterkit, bo ten finsterkit dowód ta chocia nadzieja, że jakoś i ptowato medycyna przediktuje zdechlokowi i szlapszwancowi kichol, zagarantuje mu endlich friszny dych i przebrodzi wlazowanie restu jodła pod gębis. Tak ci jeszcze tropia się o wiele złocioków, trzeba było zabulić tymu i z tymu, co Zesia idiota robił, kej wali we bęben i wszyscy. Bez wad, bez wad, bez wad, bez wad, bez wad, bez wad. Albo, i sam dajcie pozór, bo to jest reklama za ostatnich dni, medykament, w który chyci ci bąbelki gazu i szybnie jedzą organizmusu.
Ostatni medykament pometlał mi mój Filip na duszy. Ten sensacyjny specyfik wyjedziny i niepowtarzalny sztrych rozwiązać problem sztopszajsu, obstrukcji i przyrodzonego procesu fizjologicznego, jakim jest nasze pierdzenie. Ze telewizyjnej reklamy wynikało jednakowo, że jest połknięty preparat, wchłonie te bąbelki i no bestuś, jak się ich pozwiedzie, jak ci je szmajtnie raus, można za jakimś ci tam szczypaniem sumieniu, tak by tak trzaną sztyc i jednym cięgiem pierdzieć. To za co sam bulić i to bez szpasu na isto mocka pieniędzy. Cyganinie, fabulinie, w które leje się kido, ciurliko ze wszystkich reklamów medykamentów jest na zicher bamącące i upojne jak taki ci pieronem zasrany pampers. Specyfik ten, jak woła reklama, erbnął srogo nadgroda profesorów farmacji. Znaczy się kogo genau? Kaj są te profesorskie miana? Pitli do kupy ze tymi bąbelkoma albo wlazły we harki? Wiecie, Polska jest jednym z najsroczszych rynków handlu medykamentami, a poziom letkowierności i ogłupienia konsumenta blank niewiele nos dzieli od pigmejów i można jest Amerykanów. Jest derkusie, rutunio skorbinie szóstym kompanem w naszej familii, tak wdzięczy się we rozdzielczości HDI, idiotstwo i głupota za wtore firma farmaceutyczna boli setki tysięcy złocioków, zarobi na tym pora milionów. Zabiołek z gaga, raduje się Ipta w większym spocie, a ja we głowie, jako nałogowy teleidiot, mam już konkurencyjną mantra. Już w porządku, moi żołądku, dbało drogi moczowe, wrzasklawie zapewnia jest większy ucieszny szpot, wrajzony między rejda smoleński gdowy, a komentarz Jacka Pałasińskiego o beatyfikacji papieża. Łos Żydzo wydzielina, ale nie zwiększa jej objętości. I dodajcie pozór, temu Ausdrukowi poświęciłem mocka badaniów empirycznych, nieudanych bali, bo wiele razy ci wydzielina łos żydziołek, tyle razy zwiększyłeś jej objętość. No ale nie będę się sam tym razinku podniecał, zachowam się jak ta ksenna, bo zadziałał skutnie, ale nie gwałtownie. Sodeczko przypomina mi geschichta zgrabaźniałego pacjenta festelnie znienawidzonego bezlazaretowy personel. Starzyk tęci podług ordnungu srął zawdy o 7 o szaroku. Ale cucił się dopiero pół godziny nie skorzy. Blank i do ostatka wyspany i rod wszystkiemu. Eugen z Pnioku.